Je suis à Jeju-do. Jeju-do, c'est une île qui est située au sud de la Corée et qui est classée au patrimoine mondial de l'UNESCO. Jeju-hasan-samgwa, Donggul. Donc Jeju a obtenu les trois certifications de l'UNESCO. L'île a été désignée comme réserve naturelle de biosphère, puis en tant que patrimoine mondial, et aussi classée comme parc géologique international. Donc il y a environ 1 800 000 ans, il y a une éruption volcanique qui a eu lieu, et la lave, par un processus de sédimentation, a formé une sorte de bouclier, ce qui donne aujourd'hui cette merveille de la nature qui est jeju you Alors j'ai déjà beaucoup voyagé sur les 5 continents et c'est vrai que l'île de jeju c'est l'un des endroits les plus beaux que j'ai vu sur cette terre. jeju suis La nature ici est extraordinaire et l'expérience que je m'apprête à vivre aujourd'hui est également extraordinaire puisque je vais faire un trail dans une zone protégée qui a été ouverte spécialement. 주제로 유네스코 세계 자연 유산 보호 구역을 거을수 있는 트레킹 코스를 열어 주셨는데 저는 영광스럽게도 사구간인 돌과세 생명의 길 맡게 되었습니다. J'espère qu'aujourd'hui, à travers ce vlog, je vais réussir à vous faire vous échapper un petit peu de votre quotidien, l'espace de 10 minutes. Et pour s'échapper, je crois que cette île de Jejudo Do, et plus particulièrement le trek que je m'apprête à faire, est vraiment l'endroit idoine. Bon, vous êtes prêts Alors c'est parti. 자 오늘은 저와 동행하실 감독님입니다. 안녕하세요 세계산 축전 김태욱 총감독입니다 우리 파비앙 씨랑 우리 이네스코 세계자연산의 그 길을 한번 같이 가보겠습니다. 잘 부탁드립니다. 물어도 인사. 봉주. 아우잘하시네 <laughs> 어, 제가 알려드려야 될줄 알고. 여기는 만장불 입구입니다. 어 벌써부터 습도가 습도가 99.9%예요. 예전에 자연이 On dirait que c'est un terrain qui a été fait par l'homme, c'est trop bizarre. On pourrait facilement passer ici en voiture alors que c'est totalement naturel. Il fait super frais, limite froid, alors qu'à l'extérieur il fait quasiment 30 degrés. Ouais c'est vraiment impressionnant parce que autant les murs et également le sol, on a l'impression que ça a été fait par l'humain. Et en fait quand on imagine qu'ici il y a eu de la lave qui est passée comme ça sur toute la longueur et qui a formé cette grotte, c'est incroyable.

Alors dans cette grotte, vous pouvez trouver des stalactites, des stalagmites aussi, et également énormément de chauves-souris. Sachant que la chauve-souris c'est une espèce en voie d'extinction, c'est le plus grand habitat pour chauves-souris en Corée, donc ça rend cette grotte encore plus importante d'un point de vue écologique. 우리 총몽 누군 것처럼 마지막 용암이 흘러내리면서 만든 멋진 장관이 제 마지막 디자인에 있습니다. 왠지 저 위에 박쥐가 네. 나올 것 같은 느낌이 어, 어, 어. 아 있어요. 나어요 네. 나오세요. <웃음> <웃음> 아니 나오면 머리가 빠지니까 안 되겠다. <laughs> 완전 다른 세상을 갔다 온 느낌이에요. 네. 와, 오! 온도가 점점 높아져요. 갑자기. <laughs> 이렇게 만장굴 다녀왔습니다. 머리가 다 젖었어요. Samda du coup. On a mis nos chapeaux d'aventuriers Nous sommes fin septembre mais il fait quand même 30 degrés Mais ça va il y a un petit peu de vent Ah voilà c'est carrément la forêt Et on guisa au Là ce qui est bien c'est qu'on est vraiment mais dans la pleine nature on peut vraiment sentir que l'air est différent une odeur de forêt On a l'impression d'être seul au monde en fait À part le bruit des animaux Le bruit des oiseaux et des branches qui craquent sous nos pieds hein sangue Ah c'est côté C'est soli 좋다. Alors en fait, ce qui est super marrant, c'est que la grotte de Manjangul, c'est un professeur d'une école primaire qui l'a découverte, le professeur Boo jong Jonghyu, professeur à l'école de Kim Yong Chodong Il l'a découvert complètement par hasard et il est ensuite retourné avec 30 de ses élèves. Ça devait être vraiment une expérience. Ouais.

자, 제주도 방언 몇개 배워 볼까요? 혼저 없어는 어서 오세요죠. 맛조 소다개가 뭘까요? 맞습니다. 맛있네요. 자, 그다음에는 잘도 아꿉다 는참 예쁘다. 요샌 모햄디. 뭐 이거는 쉽죠. 요즘 뭐하니? 제주도에 나무의 종류가 천태만상이고 난대성 식물이 자생하고 우리 육지인들이 보기 힘든 늘푸른 나무들이 되게 많아요. 다양한 나무들이 서식하는데 뭐 소나무도 많고 아왜나무, 그리고 천성과 나무가 있어요. 천성과나무는 한국에 자생하는 무화과나무인데요. 하늘의 신선이 먹는 과일이라는 뜻이에요. 뭐 제가 알고 있는 게 아니라 방금 안내 문구를 읽었어요. 아 뭔가 제주도에 오래 살면 나무들이랑 대화하게 될것 같아요. n là comme vous pouvez voir. Hop, c e Et en fait on est bien sur le tumulus de la grotte. Là on voit bien le chemin un petit peu uh, sinueux. La lave elle a dû partir à gauche, à droite. Ma Waouh. 원래 만장굴이랑 긴년굴이 하나였는데 천장이 무너지면서 이렇게 나눠진다고 들었어요. 예, 네, 그렇게 네. 나눠졌다고 하는 학자들은 이제 얘기하고요. 또 네. 실제 이게 하나의 뿌리처럼 계속 이어져서 만들어졌기 때문에 거문으로 네. 용암동굴계라는 이름을 갖게 됐던 거였고. 와, 아, 황연이 다르네요, 풍경이 <laughs> 와. 갑자기 달라졌죠. 와, 모래네. 보통 모래하고는 다른 모래들이에요. 아주 오래전부터 이 모래들에는 뭐 조개라든지 상어의 아 껍질들이 이렇게 녹아서 아주 오랜 시간 같이 포함되어 있는 모래이기도 해요. 어, 패치 시스는 completely différent de tout à l'heure. C'est recouvert de sable. e 와 다른 것 같아요. 여기 조개 껍질도 섞여 있고 석회암. 우선은 8 0 0 0년 전에 우리 용암 동굴이 만들어지고 또 시간이 지나다가 또 수천 년이 또 지나다가 또 바람이 불어서 층층층층 이제 구분이 되는 거예요. 돌과 생생명의 길에 굴들이. 네. 석회 동굴의 특성들이 같이 보여지기 시작해요 탄산염 동굴이라고 해서 빗물이 떨어지면 그리고 이 나무 뿌리가 썩으면서 그것들이 약간 산성화되면서 조개 껍질로 있는 요것들을 살살살살 녹이는 거죠. Euh, l'île de Jeju-do, elle s'appelle aussi Samdado, ce qui veut dire l'île des trois abondances. Donc, abondance de pierres, comme vous pouvez le voir ici. Abondance de vent, comme vous pouvez sûrement l'entendre au son de ce vlog. Et abondance de filles. En fait, comme je vous l'expliquais tout à l'heure, il y a un tunnel de lave qui s'est formé par une coulée volcanique et qui s'est refroidi en surface et qui a formé une sorte de, de croûte solide. En fait, ça fait plus de deux heures qu'on est en train de marcher et on est passé au-dessus et à l'intérieur de plusieurs grottes. Elles sont toutes différentes, elles ont toutes leurs caractéristiques propres et c'est vrai que c'est extraordinaire comment elles sont différentes. C'est incroyable de se dire que là, en fait, on est en train de marcher sur une grotte volcanique et qu'il y a plusieurs milliers d'années, il y avait de la lave qui coulait. En fait, les agriculteurs coréens, donc à l'époque de Koryo, donc là, on est au 12-13e siècle, ils cassaient cette roche pour construire ces murs. Et c'est incroyable de se dire qu'en fait, ouais, ils ont cassé toute cette roche pour construire ces murs, sachant qu'il y en a, mais des centaines, peut-être des milliers de kilomètres. Ipatami, Kamako, Kubul Kubul Tolasor, Hugnyong Talmatagwe aussi Hugnyong Malli, Lago Topulinde. Si vous êtes déjà venu à jeju Do, vous devez le savoir. Ici, les produits sont excellents. Parmi les produits qu'on peut récolter ici, des pommes de terre, patates douces. 네, 캐럿. 네, 캐럿. 좀 엑셀런트. 애비 겨울만 되면 이 너무 많이 먹어서 손이 누래져요. 요함이 죽은 요땅 위에 제주 사람들 이걸 계속 읽으면서 척박한 땅이지만 살아보겠다고 계속 읽으면서 땅을 만들었고, 지금에 와서는 요 당근을 수확함으로써 아들 대학 보내고 그 돈들을 또 벌어서 이렇게 삶을 또... 계속 이어갔었던 아... 그런 상징적인 공간이기도 합니다. 진짜 신기한 게이 네. 밭담이 수백 년 전에 만들었잖아요. 네. 근데 아직도 그대로 있고 이렇게 바람이 이렇게 센데 음. 그대로 있고 넘어지지 않고 그대로 있고 그것도 아직도 사람들이 거기서 농사를 지우고 또그 돈으로 이제 생활을 한다는 음. 것은 진짜 대박인 것 같아요. 저 멀리서 바다가 보이기 시작했어요. 네. 저는 제주도 촬영하러도 많이 왔었고, 여행하러도 많이 와서, 나름 제주도를 스스로 잘한다고 생각하고 있었는데, 오늘은 이렇게 이 코스를 걸으니까, 아, 제가 알던 제주도는 진짜 제주도는 아니었구나. 여기가 지, 진짜 제주도구나. 라는 걸좀 느껴진 것 같아요. 맞아요.

자연이 만들었던 시간의 속에서 우리 인간들이 잠께나마 걸었는데 그 느낌들을 영상으로 남아 느꼈으면 좋겠어요. 사람들이 제주의자연이 산의 아름다움과 같이 tout ce chemin qui débute du con e volcanique de g e o m o n o l u m pour arriver juste derrière moi jusqu'à la mer. c'est un petit peu comme le chemin de la vie en fait. geomonolume는 어머니 역할하는 거죠. 여기까지 쭉 흘러내리면서 이 논현기 에 접어두는 거죠.

특히 제가 국경을 제대로 못했었거든요. 너무나 슬퍼는데, 하지만 손내문이 복원이 되면서 더 든든하게 만들고, 더 아름답게 만들어서, 오늘날 남대문에 가면 손내문 볼 수가 있죠. 이 문화유산은 아무리 파괴되고, 무너지고, 불에 타고, 다시 만들 수가 있어요. 하지만 자연유산은 한번 훼손되면 다시 똑같이 만들지 못하죠. 이 자연이 우리에게 경고가 주고 있지 않을까 하는 생각이 들어요.

dans les reflets du soleil sur les feuilles, de par tous les végétaux et cette espèce de force tranquille qu'elle dégage. Je pense qu'on est tous fatigués par la situation actuelle et qu'on a vraiment besoin d'un moment de détente comme ça pour se retrouver avec soi-même. Et le fait d'être dans la nature, je crois que ça fait vraiment du bien.